Saya Kiki. Saya Aldi. Saya Iqbal. Saya Bastian. Kami dari Kobo Junior. Kamu buat aku tersipu, buatku malu-malu saat bersamamu, saat kusapa dirimu. Jadi pertamanya aku dipanggil sama Kak Patrick Effendi. Kita berempat main satu musikal yang sama. Aku termasuk aku dalam musikal Laskar Pelangi. Kak Patrick nonton kita gitu di musikal itu. Tiba-tiba ada tawaran buat audisi. Akhirnya ikut audisi, terpilih deh jadi Boy Band Cilik. Terus panggil aku dites, nyanyi, terus gerakan. Kita diomong-omong gimana mau bikin boy band anak-anak, karena waktu itu belum ada. Waktu itu kalau nggak salah baru satu doang Boy Band Cilik. Akhirnya dari proses audisi kepilihlah kita berempat. Gak taunya jadi Kobo Junior, seneng banget. Akhirnya terbentuklah kita berempat. Nanti aku follow tweet. Pertama kali tuh gak nyangka ya, kayak tampil pertama kali kayak main-main. Terus penampilan kita ketiga kalau gak salah, tiga tiba-tiba rame. Jadi kan kaget makin demam panggung itu kan jubil-jubil gitu. Penampilan kita ketiga, empat, kelima, itu luar biasa banget. Banyak orang yang tahu lagu kita, ikut nyanyi bareng, tahu gerakannya. Pada saat waktu itu pernah show, tiba-tiba ramenya. Aduh, gak nyangka banget lah. Gila, senang, bangga, bersyukur, dan yang merasa impiannya dapat gitu, alhamdulillah. Perasaannya senang banget gitu, kaget. Komen, mana suaranya? Tahu bisa sampai sekarang, bisa komen sampai histeris segala macam itu nggak tahu kan. Harapannya sih cuma satu, go internasional. Harapan aku buat Kobo Junior go internasional, bawa nama Indonesia terkenal di seluruh dunia. Komet itu bukan berasal dari Indonesia aja, ternyata ada yang dari Kanada, India, Jerman, Singapura, Malaysia, USA. Semoga Kobo Junior bisa terus selamanya dan Komet selalu ada selamanya untuk Kobo Junior. Sih minta maaf aja buat semua Komet yang minta foto tapi aku belum sempat foto. Maaf juga kalau jarang balas mention, jarang follow back. Terus dukung Kobo Junior dan tenang aja pasti kita ketemu sama kalian gue. Makasih buat Komet yang dari awal Kobo Junior sampai akhir ini udah nemuin kita terus dan kita bangga dengan apa yang mereka lakukan. Ini lagu gombal dapetin kamu.